Y gwyddoniaeth tu ôl i garedigrwydd. Mae caredigrwydd yn wych. Mae e i bawb ac yn cysylltu pawb, a hefyd mae'n dwblu pan ni'n ei rannu. Ffaith. Mae'r gwyddoniaeth yn brawf i hynny. Mae'n dechrau gydag un person. Ti. Mae caredigrwydd yn dda i chi. Mae astudiaethau gwyddoniaeth wedi dangos fod gwneud un weithred o garedigrwydd ar hap yn lleihau lefelau pwysau, pryder ac iselder i chi ac i'r person arall. Mae'r corff yn creu hormonau fydd yn galluogi ti i fod yn fwy tawel eich meddwl, iach a hapus. Enwau'r hormonau hyn ydy serotonin, endorphins ac oxytocin. O ganlyniad, bydd y ddau ohonoch yn fwy egnïol a hyderus, teimlo llai o boenau bob dydd, yn teimlo'n ddiogel ac efallai hyd yn oed byw bywydau hirach a mwy llawn. Pan mae pobl yn gweld buddion eich caredigrwydd, mi fyddant yn cael eu hysbrydoli i gymryd rhan, sy'n creu adwaith cadwynol bositif. Mawr neu bach, mae gweithred o garedigrwydd yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr. Ac mae e gyd yn dechrau gyda ti.